proses perbaikan body palep Alphys tahun 2008. Ini bro, kita bongkar dulu. Masalahnya ini solenoid B-nya tidak berfungsi sebagaimana mestinya, sehingga penyebabnya ini harus diketahui dulu, apakah karena macet, apakah karena mampet. Tapi solenoidnya tadi dicek udah bagus semua, cuman tadi sayang proses menentukan solenoidnya kelewat. Jadi ini alatnya saja kita buka pelan-pelan. cairan apa itu? Kita cari penyebabnya, apakah valve-nya berfungsi atau tidak. Nah ini dia nih. Open terus, berarti ini pernya putus kayaknya. Nah, pelornya dari plastik, Dari pecah emang nanti. bukan pot hilang doang. Telur ini fungsinya apa? Buka menutup dia kan, kalau ngalirnya ke sana untuk sana, dari sini untuk sini. Ini 3 doang. Oh itu ini. Apernya ini kemana ya? Putus tuh. Itu enakan dari atasnya Bang. Paling cabut. Ini cabut ya. Nggak bisa teh. Bisa copot. Oh macet di dalam.
Kak.